бәрін үлгеріп жүретін бала болдым. Білесің бе, Божа, мен 40-қа баратын болдым. Кішкене кезде көп таяқ жедім әкемнен. Шап беріп, шашымнан ұстап алып, өзенге сүйреп әкеліп, ал өле қалағы, иттің баласы демесі бөлесі. Тәрбиемде өте жақсы болды. Танаш жылдай бала болатынбыз. Оныңғи өтірік айтады. Жақ, сыныптастарымды жетектеп бәрін алып кеткен ба? Бұзақыны мектептен қуу керек деп жатқан болар.